Diwrnod, Shwmae, Sumae. Dyma fideo gan ddisgyblion Bryn Tawe I ddysgu ychydig o Gymraeg I chi. Beth am sôn am y corff? Sut mae'n cyfarch ein gilydd yn Gymraeg? Rwy'n iawn, diolch. I'm okay, thank you. Rwy'n iawn, diolch. No stop. Good night. No stop. Diolch yn fawr. Thank you. Diolch yn fawr. Hwyl fawr. Goodbye. Hwyl fawr. Sut mae eich chi wedi bwyd? Gai ddisgwyl diolch yn fawr. Can I have a cup of tea, please? Gai ddisgwyl diolch yn fawr. Gai sgodio nos gwelwch yn dda. Can I have chips, please? Gai sgodio nos gwelwch yn dda. Gai brecdan nos gwelwch yn dda. Can I have a sandwich, please? Gai brecdan nos gwelwch yn dda. Gai diod nos gwelwch yn dda. Can I have a drink, please? Gai diod nos gwelwch yn dda. Mae'n sardinio. It's lunchtime. Mae'n sardinio. Wyt ti'n hoffi hufen ia? Do you like ice cream? Wyt ti'n hoffi hufen ia? Beth am sôn am yr ysgol? Cymraeg, Saesneg, mathemateg a gwyddoniaeth. Welsh, English, mathematics and science. Cymraeg, Saesneg, mathemateg a gwyddoniaeth. Oes dillad addysg gorfforol gyda ti? Do you have your PE kit? Oes dillad addysg gorfforol gyda ti? Oes gwaith cartref gyda ti? Do you have homework? Oes gwaith cartref gyda ti? Mae arferol byd heno. There's rugby practice tonight. Mae arferol byd heno. Ble mae dy wisg ysgol? Where is your school uniform? Ble mae dy wisg ysgol? Ready, coffee, boss? I'm Mr. Boss. No. Are you ready, coffee, boss? Sut mae sôn am y tywydd? Mae tywydd yn braf heddiw. The weather is fine today. Mae'r tywydd yn braf heddiw.